Şimdi genellikle en çok kullanılan şey Avrupa'dan çok hasta geliyor bize, yurt içinden de geliyorlar. Genellikle bunlara SUBAP maske denilen cihaz veriliyor. Gece Devamlı takacaklar. Ben onu pek sevmiyorum. Şöyle sevmiyorum. Burada ana 3 tane neden söyledik. Dedik ki burun tıkalıysa açalım. Şimdi şahıs havayı aldı burnundan. Buradan aşağı geçmesine engel olan neydi? Burası karşı duvar, burası küçük dil. Uykuda küçük dil geliyor, karşı duvara yapışıyor. Siz bunu tutamazsınız uykuda. Adelelerinize hakim olamaz. Buraya yapıştığı an, burası burnun arkası, buradan hava gitmiyor. O zaman ne yapmak lazım? Lazer veya radyo frekansla şişt yapıyoruz, kanama falan yok, dikiş yok. Bunun ameliyatı da 3 dakikalık bir ameliyat. Yine bu apnenin tedavisinde. bahsediyorsunuz. Evet. Yani dolayısıyla apnede de bütün ana neden 3 tane. Biri dedik burundan hava aldıracağız. Eğer et varsa çekiyoruz. Kemik varsa kemiği düzeltiyoruz. Eğer aşağı iniyoruz burundan havayı aldı. Aşağı geçecek. Küçük dil yapıştıysa geçmez. O zaman şöyle yani 1-2 dakikalık bir müdahaleyle bunun buraya yapışmasına engel oluyoruz. Artık hava da geçti. Şahsa diyoruz ki genellikle obez hastalar bunlar. Kardeşim diyoruz bakın Allah herkesin ağzını burnunu ideal vücuduna göre vermiş. 10 kilo fazlayı tolere edebilir. Ama daha fazla da oksijen ihtiyacınız var. O zaman bunu endokrincilerle, obezitecilerle, dahiliyecilerle ne ile yapacaksanız kilonuzu vereceksiniz diyoruz. Artık ne maske kullanmaya ihtiyaçları var, ne SUBAP denilen şeye ihtiyaçları var. Nefes aldılar, aşağı gitti, kiloları da yok. O zaman apne diye bir şey kalmıyor ortaya. Gerçekten bu söylediğiniz benim çok yakın bir arkadaşım da vardı. Geceleri maskesini takıyordu. Şey. Şimdi kilosunu verdi. Hiçbir şekilde maske kullanmıyor. İkinci bir şey basınçlı hava, kompresörlü hava veriyorsunuz. Evet. Ağzınızın içi ve burnunuzun içi mukoza. Bu basınçlı hava devamlı vura mukozayı harap ediyor. Biz ameliyatta görüyoruz ağzın içinde baktığımız zaman mukoza artık parşömen kağıdı gibi olmuş, büzüşmüş tamamen. Onun gerilme şansı da az. Mümkün mertebe ben şunu öneriyorum. Öncelikle tıbbi olarak eğer bunu çözme şansınız varsa o zaman bunu tıbbi olarak çözeceksiniz. Yani dışarıdan bir aygıta gerek yok. Eğer merkezi yani beyinle ilgili bir problemi var, diğer problemleri var, solunum problemleri var o zaman SUBAP veya maske düşünülebilir diyorum.